Hingke bahai tongbai khajani maratai kiching song khakhe norobo jotono kaham kurumno tongna hannoi. Hingke angtini hingke tui phaika chini bokhok Rumali Jamatia Bahai Khe thuikha eba khe bahai khe bini langma chokha aboni full explain video tuboi phaika norok kaham ke sawai manani musungoi tongo hingke chini bokhok Rumali Jamatia Bahai Khe thuikha eba bahai khe bini langma chokha ab orongno norok kaham ke sawai manani musungoi tongo hingke in video no puila ni simi paithak jora soyaoi naitongdi tei kaham ke sawai manai in video ni bisingtui. Tangwi bithisaoi thuinani nakha chini bokhok Rumali Jamatia abno tuyoi full explain khlainai in video ni bisingtui tei narok jotono naitongdi puila ni simi paithak jora. Burui tei chlani address rok ang in video ni paithago sanai narok naitongdi in video no paithak jora. Lokhi puja eba hojagirini salo bwsai bai walayoi bithisao honai sawai mankha tai bini bwsai nokni lokhlai rokhnai bo ching sawai mankha aboni bagoi bithirok chawai bini langmano bo saksakno sasuka eba bini langmano bo saksakno sujai klaiui bini langmano sasuoi tlangkha. Bokhok Rumali engka jabra sinia bithisaoi thuikha tarmane hingke chung jotono saimano koirabi bwslui hingke kaisa khumni bwslui o bwslui no bwsawai haino kobar chama hingoi hospital thangka hospital thamani yagulo bini langma chokha. Hospital ni doctor rok bo bono basirioi narogoi manliya tamni hingke bithi belai no bini sorio action khai thangka aboni bagoi bini langma chowai thangka. Kebo hingke basao bo bini sori hamini bagoi se bini langma chao bo kono bithirok chaya hanoi haipano bo chung sawai mano Lokhi pujani salo bini bwsai bai kisa kereng karang eba bini bwsai bai walai mani yagulo bini bwsai bono bwsai nokni bono lukhlaio hanoi bo joli jagai nokni ongkhoroi jabra sinia bithi eba khumkoirabi bwsrine chawai bo bini langmano chokha belaino bini sago bithini action khlaima bagoi bini langma chokha hospital thamai phano bono doctor rok basirioi narogoi manliya. Ang semangka thuinai bokhok Rumali Jamatia ni bini ma bokroi bini ma hingke agino langma chawai o hatai sungsaro yakari thangka tabo hingke bini nukhungo bini babo simino tongsio aboni yagulo chini bokhok Rumali debroma bo o hatai sungsaro yakaroi thui thangka. O chini thuinai bokhok Rumali Jamatia ni bini babo tabo busuksi mokol ni mukti kuplum rogungoi tongkhana tai busuksi bokharok yogjagoi tongkhana. Hingke ang in video ni bisingtui obono sanai chini tiprasa rokno nogo bihik bwsaiba tamono walaya tong eba tamono kokbanglaya tong aboni bagoi bo bihik ngoi bithisaoi thuinani kuno kogya bwsaibo homtui khilai nogni lukhraimaro belaino chaya. Joto borokni family eba joto borokni nukhungo obo walaibung kisamisa phaini no eba kisamisa kokbanglaimung oborok bo tongnai no haipano nijini saksakni langmano niji suicide kai thuinani obo kuno umui maya. Obono family hinai nukhung hunai kaka angke nijini bihik bo kisa bujina nangnai tai nijini bwsaibo kisa bujina nangnai omtui khilai walayoi nogno khungnai yakaroi kwlangai thango hingke sungsaro yakaroi kwlangai thango hingke tai omo belaino jotoni bagino belaino tractor nango tai dukho bo nango tamni hingke khoroksa khorokni bagoya jotoni ni ma pha tai nini jaiti gusti tongnai rokni bo belaino mokolni mukti kuplumungoi habo kwlaio. Ang in video ni bisingtui haino hai obono sanai kebo ni nukhungno walaya hanai kwrui jotoni nukhungno walaimung phaio haipano walaio hanai nijini saksakni langmano ta sasudi eba nijini saksakno suicide tok ta khaidi tamni hingke tini walaikha angke khana hamoi thango omo omtui no ongnai tai jotoni nukhungno walaimung rok kokbanglaimung rok bo tongo kebo ni nukhungno kwrui hini sawai maya. Hingke bayapsang norok in video ni bisingtui kaham khe sawai mankhana chini bokhok Rumali Jamatia Bahai Khe bini langma chokha eba bahai khe bo o hatai sungsaro yakaroi thangkha. Hingke bayapsang in video no norok bini bagai khayok mani tongkha hingke in video no kobang share khaidi tai bini bagai hamjangmung tongkha hingke in video no like khaidi tai thuinai bokhok Rumali Jamatia ni para eba kami hingke Telemura Khampar tai bini bwsaini para engkha Omorpur. Norok in video ni bisingtui boroni details eba boroni kami rok bo jaga aborok bo kaham khe sawai mankhana. Tai norok jodi kebo ani o channel o kothal phaitongo hingke subscribe khaiyok hingke please tabono subscribe khaioi ganani bell icon no sinoi all press kainari tamni hingke ang jefur katal video upload khaio apna norok ni ora joten sei sikang notification sogaina bagoi.
hingke bayap song video tini bagai asukna haina hai malai pini narok bai katal update ni bising tui tai narok ani e channel ni bising tui information video rok tai explain video rok nai tongani musungai tongo hingke ani channel no subscribe khayoi gana ni bell icon chinai all select khainari hingke ani khapang ni takuk te bukhuk sang ani joto viewers no bell icon hambai video no puilen simi paithak jara logiroi nai tongoni bagai